Welcome to Expose Naija TV, your home for all daily trending Nigerian news, gist, entertainment, gossip, leak tapes, sports news as well. We dey drop am here live 24/7, so no forget to subscribe. If you don watch this video finish, wey gas to do with Carter Efe, Young Do. This matter, where I wan start from now, because this gist e long. The gist dey very very long. Because you see this guy wey dey call Young Do, this former Portable signee, I really really believe in this boy. But this one, nobody go believe me because no be like say I don dey carry im news since. But e don really tey wey I believe in this boy struggle. When they dey call am Young Do, wey people dey laugh am, wey the guy dey sing nonsense, I believe in the boy even after when im come dey sing well, wey be say everybody now wan sing with am. However, no be wetin carry us come here today be this. Wetin carry us come be this be say Carter Efe, no allow this boy buy house or car or even touch any money wey im work. Yes, na the truth be that. Carter Efe don block this boy way to touch money wey im actually work for. The music wey im sing with Carter Efe, Oyomaye, Oimo, that song wey be say e top chart, Spotify, Apple Music, even YouTube Music, e thing top am. Wey be say that song sef, people dey expect say, ah, that song don really blow Young Do o, go comot am out patapata from trenches. Can you believe that inside that song wey be say top chart for months, the only money wey Young Do touch, according to strong source, na 500,000 naira. And this one come after Young Do don beg, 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 don beg Carter Efe, don kneel down, beg am say, ha, boss, you carry me come say you wan help me, boss. I don sing song wey make sense. The song, even for the title of the song sef, you no gree put my name first. You put Carter Efe feature Young Do. However, the song, na me get the song. E suppose be Young Do featuring Carter Efe. You no gree do am. Yet kwa, the money wey the music generate, you no drop any rubbers for me. Last last, you come later drop 500K for me, say make I use am hold side. Young Do say this one, e no make sense. Say even im friend, that is Carter Efe friend, wey dey call Berry Tiga, wey bin dey with Carter Efe, wey they bin later get issue series of time. Although their own issue, people no dey believe say na genuine issue. People dey always feel say their own na clout they dey chase. However, don tell Young Do say, see, this guy wey you dey go meet, this guy na ripper. E go rip you. See, like, you go work for am, but you no go get anything to show for. You don actually warn Young Do several times, but be like say Young Do no later hear. E no believe wetin Berry Tiga dey talk. Okay, now as the matter don dey be now, even Carter Efe sef don come outside, come back, come respond to wetin all the claims wey Young Do lay forward. Say no be like say im dey rip Young Do. Say Young Do no really know how music dey work. Im come even dey cite example, come dey cite example with all those producers, the likes of DJ Khaled. Say shey na all songs wey DJ Khaled produce na im be im own? So the whole point now be say this guy dey try claim say he no rip this boy, but see, every sources online, both offline for Lagos Island there, don show say this Carter Efe na big time ripper. Yes, he's a ripper. Because you go see other content creators like myself, other aproko bloggers like Expose Naija, they even come outside to come talk and say, omo, say bro, you don rip person and you be ripper. Like, everybody know say na ripper you be. So abeg, wetin you feel say be the conclusion of this matter? How you take catch up this matter? Do you believe that Young Do was ripped, or you just believe say na Carter Efe na him just play smart for the whole matter and no be say him actually rip Young Do? Because even plenty bloggers, activists like Jidex don even call out Carter Efe say him rip Young Do. But yet, this guy no still gree. This guy no still gree say him be ripper. Make I know wetin you wan talk, because like this, Young Do dey in a very critical condition wey be say he no even know where to put him head to. The person wey think say go fit help am, wey be Carter Efe, don free am now after this clash of people wey dey get. So they even insult young Carter Efe, say e no go better for am. So you see say this their own fight now don dey very deep. So make I know wetin you wan talk put for this matter. No forget to do your own part. Yes, do your own part by subscribing to the channel. If you enjoy video like this, make sure you like am and also hit that bell icon. So anytime wey we drop another interesting gist for you, you no go be last to watch am. Make I rush. Carter Efe, I used to be your fan, but I will never support cheating. Carter Efe, ayé ẹ ti bàjẹ́. You are a real pawere. Because when Baddo posted Young Idu, you rushed to that guy's DM. You are shouting, "Let me help you." That guy said he thought it was just normal help, just to help his career, not knowing that you wanted to cheat him. That guy came to your place with his friends. You chased his friends away. That you want to see only him. Ṣó ṣeré? Eh, Carter Efe. Agreed. A lot of people want to help that boy that time. OGB Reset want to help him. You said no. Only One Catch bought ordinary iPhone for that boy. You turn Only One Catch to your enemy, wèrè. Enemy of progress, ni ẹ wèrè. Carter Efe, ayé ẹ ó ti bàjẹ́ once again. Now, you drop hit song, Oyinmo. Instead of you to say Young Idu feature Carter Efe, you said Carter Efe feature Young Idu. Are you the owner of the song? Are you the singer? Are you a singer or a comedian, wèrè? Eh, baby. Ayé ẹ ti bàjẹ́ again. Now, the song, oh, hit, like, that song is a hit song. YouTube stream, everything. The money of the song now come out. Young Idu have been texting you since all these days. "Give me money, give me money." Now, today, you now send 500,000. 500,000. Wait, is it for garri or is it for eba? Because I don't understand. 500,000 for Oyinmo. Eh, wèrè. Look, listen to what Young Idu said. He said he did not want your money. Change the music to Young Idu feature Carter, wèrè. Jides, nǹkan tí mo fẹ́ báyìí ni pé me, I don't even need the money. Make dem go change the name to Young Idu feat Carter. Wetin me I want now be say I don't even need the money. Wetin I need now is Young Idu feat Carter. No be say Carter feat Young Idu. Na Baddo, na Olamide post me. Na why? Back to Young Idu, you too, ayé ẹ ti bàjẹ́ wèrè. Ayé ẹ ó ti bàjẹ́, Young Idu. You too, you be wèrè. Because if no be say you too, you be wèrè, I don't know why you left your boss in the first place, wèrè. You left Portable. Why? Eh, baby. Okay, you left. No, nìyẹn. Agreed. Stay on your own. Be on your own. Be independent, wèrè. O sá kúrò bí kan, o tún lọ síbì kan, o ti ya wèrè. Are you an ẹrú? Eh, wèrè. Be independent. Stand alone. Be on your own. You are a man. You got talent. O ti ya wèrè. Young Idu, you are a stupid man. Listen to your life. Ajay, my bros, you no give me any money o. Even the video wey dey YouTube, wey carry stream die, you no give me any.